Уон бастыҥ хамаанда киирэннэр уоһатты ыйааһыҥҥа күөн көрсөллөр. Оҕолор 16 уоһатты саастаах уолаттар алта ыйааһыҥҥа. Олус үчүгэй гол! Кальян таҕыста уонна! Тахтааһын буолла! Уонна ыраас! Никита Сафронов! Дьэ, күндү көрөөччүлэр, ытыктабыллаах саха төрүт оонньуута халбас харата хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэр, Үөһээ Бүлүү ытык сиригэр 27 төгүлүн ыытыллар Хапсаҕай Федерациятын Кубогын кыттааччы хамаандалара биирдиилээн кэлэннэр мандаты ааһан түмүктээн эрэллэр. Сотору кэминэн сэрэбэй түмүгүн билиэхпит. Ол курдук уон бастыҥ хамаандаҕа бастакы иккис, бастакы иккис миэстэни ылбыт Үөһээ Бүлүү уонна Чурапчы улууһа икки бөлөҕүнэн хайдыахтара уонна сэрэбэй түмүгүнэн ити хамаандаларга түөрт хамаанда эбии киирэн биэрэхтэрэ. Оннуттан бу биһиги кэннибитигэр ыйааһын оҥорооччуларбыт эмиэ кэлэннэр үлэлии сылдьаллар. Оннуттан сотору кэминэн сэрэбэй кэннэ ыйааһыммыт ааһыаҕа уонна көһүйбэт түс төгүлүн ыытыллар кубокпыт саҕаланыаҕа. Сарсыҥҥы күҥҥэ кытаанах хапсыһыылары көрүөхпүт. Оннуттан сүүрбэ сэттис төгүлүн ыытыллар Федерация Кубогын биэриитэ тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут Ситка Гер булт алт маҕаһыынын таҥаһын атыылыыр тэрилтэҕэ биһиги махталбытын тириэрдэбит. Бу курдук чөл олоҕу уонна спорду өрө туталларыгар махталбытын биллэриэххэйиҥ. Айял Романович Павлов уонна Дархан Игнатьев Чурапчы сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэттэрэ Дархан Игнатьев 65 киилэ киирсиэҕэ. Айял, Айял Павлов 70 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннарга киирсиэҕэ. Онон дьэ быйылгы түһүлгэҕэ Чурапчы хамаандата сүрдээх күүскэ хомуллан кэлбит. Онон дьэ оттон уолаттар дьарыктана сылдьалларын көрүөххэ. Хамаанда хапытаана. Александр Васильевич сүрбэ сэттис кубок туһунан көрөөччүлэргэ сырдатара Туох диэхпит оттон тоҕуһан аҕыс сылтан хаҕаламмыта. Аан бастаан Уус Алдаҥҥа буолбута. Онтон дьэ былырыын Намҥа 106 кубок ыытыллыбыта, быйыл 107 бу хапсаҕай уйатын аатырар Үөһээ Бүлүүгэ. Бу манна улахан дьоҥҥо ветераннарга Петр Алексеев бирииһигэр оҕолорго Симэн Бэргэн бирииһин түмүгүнэн уон бастыҥ хамаанда киирэннэр уоһатты ыйааһыҥҥа күөн көрсөллөр. Оҕолор 16 уоһатты саастаах уолаттар алта ыйааһыҥҥа ытыктабыллаах ветераннар биэс ыйааһыҥҥа уонна эр дьоннор алта ыйааһыҥҥа барыта уоһатты ыйааһын. Бу уолаттар быйыл Манчаарыга эмиэ бу 16 17 саастаах уолаттар кытталлар. Ол иһин бу кинилэр кубокка эмиэ тусталлар. Эп оттон Манчаарыга сүүмэрдээһин хапсыһыыта уолаттарга Эсчимэн Бэргэн түһүлгэтэ Манчаары спартакиада ыытыллыахтаах Таатта улууһугар кулун тутарга буолуо. Ото Петр Алексеев бирииһэ Дьокуускайга буолуо. Онно ыйааһын аайы эр дьоннорго уонна ветераннарга 16-лыы бөҕөс тустар буолуоҕа. Ол онно ыйааһын аайы уоннуу киһиэхэ путевка республика чемпионатыгар ыытыллыа. Ол кэминэн баран бу путевка целевой буолбатах, бу киһи тустар улууһугар бэриллэр. Ону улуус Манчаарыга дылы отуйугар дылы үһүмэрдээн хаамай бастыҥ бөҕөһүн илдьиэ. Ол уон бөҕөс республикаҕа, онтон алта бөҕөс Намҥа ыытыллар Эҥсиэлэ хапсаайыгар ыытыллыа. Чоҕуна барыллааһын. Туох түһүмэх буолар? Онон уон хамаан уон путевка республикаҕа алта путевка Эҥсиэли хапсаайыгар оонньонуо. Ону холобур Эҥсиэли хапсаайыгар урут путевкалаах улуус киһитэ чөмпүйэннээтэҕинэ, ол киһи иккис путевканы ылбаппа атын аллараа дьоннорун ыҕырыйан биэрэн иһэллэр. Инньэ гынан бу Манчаары сүүрбүт кыспатыгар эр дьоннорго уонна ветераннарга уон алталыы, оҕолорго уон алталыы отустуоҕа. Кылаабынай судьуйанан Андрей Вячеславович Яковлев ананан турар хапсаҕайга. Оттон Манчаары сүүрбүт кыспатыгар уопсай кылаабынай судьуйатынан Саха Республикатын физико-культура уонна спорт көтөлөөх үлэһитэ Николай Гаврильевич Сыпандин ананан эбилэн хайы-үйэ үлэлии-хамсыы бу хамаанда хайдах сүүмэрдэллэрин оннук. Холобур, хубу бүгүн хассын үс көрүҥҥэ республика кубога ыытылла турар. Холобур, хаамай бастакыннан Алексей Егорович Мостахов өркөн өйүнэн бу хапсаҕай кубога диэн ыытыллар буолбута. Дьонтон ыла бу холобур ыланнар мас тардыһыытыгар, атах оонньуутугар, гиирэн анньыыга бу эмиэ кубоктар ыытыллар буоллулар. Ону бүгүн түөрт көрүҥҥэ кубок ыытыллар. Атах оонньуутугар, гиирэҕэ, мас тардыһыытыгар уонна хапсаҕайга. Инньэ гынан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн дьэ бу күннэргэ дьэ холобур успуорду салайар председателлэр, начальниктар дьэ хаамай дьэ хаамай дьэ туохтаах күннэрэ, түбүктээх күннэрэ дьэ түлүппүөн түспэттэр холобур. Бу манна оттон Үөһээ Бүлүүгэ хуолбут наһаа үчүгэй. Бэппаатык айаннаан кэллибит дьэ. Хаамай бытаарбыттар 12 чаас айаннаатылар. Хаамай түргэттэр тоҕустуу оннук чааһынан айаннаан кэллилэр. Халлааммыт Дьокуускайга холобур 4 градус буоллаҕына, бу манна 100 градус олох кылаас. Инньэ гынан үчүгэй. Уонна үс хоһуун диэн Алексей Петрович Васильев Мордьонноохоп Баһылай бу Ыстапаанап Буучугурас уонна Никита Көстөкүүнэбис дуоктара Пучардаан ааттарынан бу улахан дворецкий көбүөннэн ыытылла. Уонна оттон бу бүгүн холобур олимпийскай чемпион Павел Пинигин күрэхтэһии хаамай тыҥааһына ыйааһына Мандатнай комиссия түмүктэннэ, уон хамаанда бары оттон этэҥҥэ хамыһыйаны ааһаннар билигин сэрэбиэй түмүгүн быһаарсыахтара. Этэн аһарбыппыт курдук Чурапчы уонна Үөһээ Бүлүү хамаандата бастакынан бөлөхтөрүн талаллар. А Б группаны ол кэнниттэн ол Талыллыбыт хамаандаларга түөттүү хамаанда биллэн биэрэр. Онон билигин күрэхтэһиибит саамай тыҥааһыннаах чааһа диэтэх олох сыстарбаппыт. Хайа хамаанда кимниин киирсэрин дьэ билигин тарбах талаанынан представителлэр быһаарыахтара. Хапсайтан хардыыланан, убайдартан удьурданан, тустук модьу уоланнар ойон тэбэн тахсаллар. Сахабыт сирин чулуу тустууктара, тупсар туруҥ өрү туругуруҥ, Кыайыы уотун эрэ чаҕылыта, Былахытын өрө ууна туруҥ, Сахабыт сирин чулуу тустууктара, Тупсар туруҥ өрү туругуруҥ, Кыайыы уотун эрэ чаҕылыта, Былахытын өрө ууна туруҥ. Куйаас Дэрэ ытыктабыллаах спорду сүгүрүйээччилэр, эрэбиэй быраҕылынна. Билигин биһи кэннибитигэр икки ыйааһынынан 17 бөҕөстөөх хамаандалар ыйааһыны ааһыахтара, сэрэбиэй түмүгүнэн ааһаллар. А бөлөхтөр хаҥас өттүгэр, Б бөлөхтөр уҥа өттүгэр киирэннэр хамаанданан ыйааһыннары ааһыахтара. Ол дэрэ сэрэбиэй түмүгүнэн А бөлөххө Үөһээ Бүлүү улууһа, Уус Алдан, Үөһээ Дьааҥы, Ньурба уонна Бүлүү улууһа ааһыахтара. Онтон иккис Б бөлөххө Мэҥэ Хаҥалас, Кэбээйи, Хаҥалас, Чурапчы уонна Таатта улуустара күөн көрсүөхтэрэ. Билигин ыйааһыҥҥа ити курдук бэрээдэгинэн хас биирдии кыттааччы ыйааһыны ааһыаҕа. Онон алта ыйааһын оҕолор, биэс ыйааһын ытыктабыллаах бэтэрээннэр, алта ыйааһын эр дьоннор. Онон дьэ 27 төгүлүн ыытыллар Федерация Кубогын биир саамай тыҥааһыннаах түһүмэҕэ саҕаланна. Сүрэҕим көҥүлү таптыыр өйдөөбүт иһэх кыланыы Тоҥмут үйэҕэ бүтэһик кыргыһыы Биир эрэ суол өл эбэтэр тыын Туох эрэ күүтэр күрэнии биитэр тиллии Кии эбэтэр киһи айбыт айыы биллиин Онтон мин батаһым эрэ хоторунан кииттэр биэни Миигинниин бу тиһэх күн көрсүүгэ Көҥүлү көрдүүр эрэттэр Күүстээх эрэдэр туора туран хаалбат Хорсун санаалаах байэлээхтэр Орто сир омугун кэскилин иннигэр иҥэрдим илбис тыыны Эйэлээх олоххо баҕаран хаан үрэҕин толорон тохтото сатыыбын Сиргэ түспүт оҥоһуум орто сиргэ көҥүлүүр диибин Тоскуйбат кутум сүрүм тохтоло суох эн тугу ирдиигин Омугум уонна төрөөбүт дойдум айылҕа айбытынан олордун Үөскээбит борбун көмүскэрбин тимир куйахтаах үҥүүнү туттум Оторо Өймөкөөн өрөллөр эмиэ күүскэ хомуллан кэлиэхтэрэ хаппаа тугудаан. Бэт буолла этэ. Киирэллэрэ буоллар. Биһэттэ миҥиллибэт эдэр уолта балла ба. Представитель кыдыһыдьыах мисал. Онно тутугудаан бу Үөһээ Бүлүү улууһугар Хапсаҕай үйэтигэр күндү күтүөт буолаҕын оннуттан бу Хапсаҕай үйэтигэр кэлэн туран команднай кубок тыҥааһына уже биллэр турар курдук тиийээһиҥҥэ оннуттан күрэхтэһии тыҥааһынын туһунан бэйэ санааларга үллэһинэн. Оттон бу федерация кубогар былырыын илдьибитим бастакыбын тыынын олус сөбүлээбитим. Күрэхтэһии тыынын олох ураты тыыннаах. Ол иһин быйыл эмиэ ол же чувствобун маннык илдьэбээбэр иҥэринээрибин олох Үөһээ Бүлүүгэ тиийэн кэллим. Та Үөһээ Бүлүү бары билэллэрин курдук иккис дойдум буолар. Уонна ким күүстээх, ким бэлэмнээх кыайыа булла. Ол эрэн иһин бииртэ Үөһээ Бүлүүлэр бэрин бииргэ дьон курдукпун. Кытаанах кырахтайны көрөбүт. Норма диэн тыл хайдаҕай Анатолий? А? Истэн киһи хайдара дуоһуйар да. Чурапчы хамаандата хайдах сүүмэрдэнэн кэллиити то били биһи билэ бу курдук эн Чурапчы сүүмэрдэмэ хамаандатын старшай тренера диэн буолар булла дии. Старший тренера буолбакка просто помощник специалистин. Оттон миэнэ оҕолбут Альбек Гаврилович аҕалтата, оҕолор отбордаата. Туох барта по регламенту хайдах вписанный этии таһарбат курдук. Онно кынны онно барта бэйбит уолаттар бу чурапчылар. Уже ону легионерство туохтар диэн уже булабыт. Барта бэйбит 100 бырахын булбаккантан где-то 80% уже туох булла Просто оҕолорбут эти үөрэнэр буоланнар ол регламентынан. Оннотон Анатолий сэрэбэй түмүгэ билиннэ Чурапчы, Таатта, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Кэбээйи. Ити сэрэбэй хайдаҕый? Кстати, сэрэбэй это заречный сэрэбэй диэхэ Ота постоянно тустар уолаттар быппы. Ол иттен мен бар сэрэбэй Караоох диэн эппэппин гынан ити итинтэн таҕыстаххына киһи дуоһуйа таххарбы ити группаттан таҕыстаххына уже астына дуоһуйа манна уже туох мен бар хасыҥы күҥҥэ көбүргэ таххан баран уже хайдах туруктаах таххыбыттара онно биллиэ разы кто за команду болеет оны ким за команду тустары диэн манна лично им будахпа Оннук команда хас биирдии кыайыы хас биирдии баал хас биирдии оруоллаах булар Оны онно уже барыларын сурна канада ким хайда тустар эбитий кубокка уже мин например бэйбин быраппын аҕалааргымытым Захара Полешаны например үлэтэ буолан МВД буолан хатаан кэлбэккэ команда туһугар то түөт аҥар килени түһэрэммин оҕон тоҕо саҥар булааппын уже яһаным барба булаабыт уже хастык хастык күнү быһа неделяны быһа эрэдинэн диэбит уже яһан түһэрэн барамын старт стартыы позже Дьэ, атта ситиини баҕарабыт, онно таһассыҥҥы күҥҥэ сытыы-хотуу киирсиилэри күтэ буллаат. Тондук. Дэ, Егор, кирсии тыҥааһына номнуо ыйааһынтан биллэ хаҕалынар, оннуттан быйылгы кубокка бэлэмнэнии хайдах аастай, туругун хайдай? Бэлэмнэнии үчүгэй хас старт ыллыбыный? Сахарина ақтаққа үс көртүһэ кытынным кубоганина. Тааттаҕа үс буолбутум, Томпоҕо отторбутум Сахаринаҕа. Так, үчүгэй туругум. Кисеге бэлэммин. Ото бу хаһыс кубогын буолар оҕолорго тааҕын таһаардах? Оҕолорго хадьыгы сибэтаҕым дьэ. Уссайынан үһүс кубок, төрдүс кубогым. Тааттаҕа бастаан киирсибитим. Бэстээххэ хотторобут, Намҥа хотторобут былырын. Мына быйыл төрдүһүм эбит. Команда хастааба хайдаа бээн көрүгэр. Да үчүгэй. Киммит тиийбэт. Халыйап Сашабыт учение барды. Ну вот оннук жыл нормально. Орун оннугар диэбит. Ага. Биһэттебит Христофор Христофоров көрбөтө. Оҕолоро дьэ булан. 65-кэ Федябыт Нефтеюганскайга бүтэбит туста. Онно курдук. Дьэ оннуттан Холобура эн республика Аар Дархана буолаҕын ыччаттарга Манчаары оонньуутун кыайа сылдьыбытын, оннотон киһи тус бэйэтигэр киирсэрэ уонна хамаанда туһугар киирсэрэ ону быһаарар көрөөччүлэргэ иһин бииртэн спортсмен тылытта истиэхпитин баҕараллара буолар. Онтон кубокка бэйэлэр туска киирсибэт булан хамаанда туһун киирсээн улуус туһун киирсээн үлээн тэҥ маннык кэллэҕин ынырык куһаҕан буолар. Психологически ынырык ыарахан. Долгуйуу. Долгуйуу. Атын киһи атын долгуйар. Бэйэлэр туска киирсибэт булаҥҥын. Дьэ, оннуттан хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэргэ, саха төрүт көрүҥүн өрө тутааччыларга баҕа санаан. Оттон барыгытын бастаан кэлэн иһэр саҥа дьылынан дьолу-соргуну, доруобуйаны, хапсаҕайы сэҥээрин, хассы үчүгэй киһилэр буолуохтара. Дьэ, махтал. Оннуттан эйиэхэ эмиэ кыайыыны-хотууну, сытыы-хотуу киирсиилэри көрдөрөргө. Дмитрий Нехоруков Ньурба сүүмэрдэмэ хамаандатын представителэ кылгастык иһитиннэриитэ ылыахха. Хамаанда сүүмэрдээһинэ уонна хамаанда бэлэмнэниитэ 27 кубокка хайдах бардай? Хамаанда бэлэмнэниитэ үчүгэй. Оҕолорбут үчүгэйдэр диэн сылдьабыт. Бу куораттан иһэллэр хойутаан. Отбор күрэхтэһииттэн. Онно кыттан тэн икки уол путевка ылла. Уонна улахан дьоммутугар уонна эрэл улахан эдэрдэр олох бой биэриэхтээхтэр. Тэ биир биир киһибит уох. Алтоҥҥа бүтэрээммит кыайан ыйааһыммытын хатаан оҥорботубут. Ол ол иһин хаалла. Дьэ уонна то уолаттарын настройдара, туруктара хайдаҕый тренер быһыытынан таһын биир туораттан көрө дьаама дьарыктарын, уопсай туруктарын. А, настрой үчүгэй. Олох үчүгэй боевой. Оҕолору ким Айхан Антоновпут халыйан аҕалтаан иһэр. Кини халалтатынан оҕолор онно дьарыктанан хайаан куоракка куоракка аттылар. Бу биир оҕобут тэбиһиттэн Ньурбаттан кэлистэ. Уоннааҕылар бары куоракка атан сборданнылар. Үс нэдиэлэ буоллулар. Үс нэдиэлэ бэлэмнэннилэр. Дьэ, оннотон кубок киирсиилэрэ бэйэн даҕаны киирсэ сылдьыбытын тыҥааһына хайдаҕый көрөөччүлэргэ анаан сырдатара. Ой, кубок диэн ынырык бу. Тыына, туоҕа олох ураты бу. Ынырык тыҥааһыннаах буолла. Хас биирдии киирсии, хас биирдии очко аайы олох ытырсыы, оххуһуу да диэххэ сөп буолла олох. Онно бартан хаһыытаан дьэ онно секундаанныы да олорон олох тустаах дьардаах киһи күүскэ халайар. Сэрэбиэй түмүгүнэн ханнык-ханнык хамаандалар түбэспиттэрэ оттон билэн турар буллаан дии. Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Ньурба, Уус Алдан уонна Верхоянскай. Дьэ ити сэрэбиэй түмүгүн хайдах сыаналыыгыный бэйэн тренер аҕалбыт киһи быһыытынан? Сэрэбиэй да сэрэбиэй бат. Хасын көрүөхпүт ээ. Ким күүстээх? Бар дэр бэлэм барыларын киирсээр кэллэхпит үһү. Хасын ким бэлэмнээх, ким күүстээх кыйдына. Ньурба эдэримсийбит состава диэн буолар була дии. Опыт номно опыттаахтар сорохтор. Республика чемпионнара бааллар дии составка. Аа, түбүөнэттээх холобура Осипов Миша быйылгы Никифоров эдэрдэргэ Үрбэстерел республика чемпиона Айхан Антонов баар, Аян Петров баар, Степан Тобонов баар. Та уонна тэһэт 15-бит, 15-бит эдэрдэр. 15-бит оҕолорго, оҕолортон быйыл таххыбыта. Аха. Эрчимэн Бэргэн призера чемпиона эм буола дьута. Аха. Да, онон кытаатан Ньурба ньургуннара биһиэхэ иһитиннэрии биэрдилэр. Манна хаамай ыраахтан кэлбит Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕө Килим Уйбанов Килим көрөөччүлэргэ анаан кэпсээ тоҕо саамай ыраахтан кэлбит ыалдьыт диибит бии күрэхтэһээччини. Үтүө киэһэннэн күөх экраҥҥын көрөр Сахам сирэ хаамай ыраахтан кэлбит диэн ити Ньүрүҥгириттэн кэллим мин бээһэ. Күн бээһэ Ньүрүҥгиригэ ити баахтаны үлэлии дьабын. Ровно Ньүрүҥгиригэ үлэлиир иһибиттэн кнопканы баттаан баран бу Үөһээ Бүлүүгэ онно араардым. 1505 километр Ньүрүҥгириттэн атааттан бу Манежкалы Үөһээ Бүлүүгэ Ол иһин ити хаамай ыраахтан кэлбит диэн ааттанным. Дьэ, уонна Килим хапсаҕай хаҥааран көрөөччүлэргэ быһааран эт, Федерация Кубога туох уратылаах күрэх буоларый, оннуттан эйиэхэ хайдах киирэрий, төһө долгуйуу баарый, айан кэннэ. Аа, то Федерация Кубога диэн таһаамы улахан күрэхтэһииттэн ааттыыбыт. Республика чемпионатын онно оҕолорго эрчимэн бэргэн түмүгүнэн хаамай күүстээх 10 иһигэр киирбэ хамаандалар дьэ бу Федерация Кубогын Кыайыы Кубогын иһин кыттыылара манна 10 команда дьэ кытаанах киирсиитэ, хааннаах хапсыһыыта. Онон дьэ, отон үчүгэй буолла дии. Федерация Кубогын биһиги бүлүүлэр оттон икки төгүллээх бронзовай призербын диэн. Уонна отон кыһыл көмүс уонна кубога той ылыахпытын наада, өрө көтүөхпүтүн наада диэн. Ол баҕа санаата буолла. Хас киилэ 90 киилэ. Ыйааһыным тоҕуһун. Ытыктабыллаах ветераннар тоҕуһун киилэҕэ уоммут ыйааһын аҕыһын аҕыс аҕыс. Бэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиги маннаттан Дьокуускай куораттан Саха сиригэр аан маҥнайгытын күн сирин көрбүт айран борсовкаларын оттон биһиги биир киэн туттар хапсаҕайдьыппытыгар Ньукулай Ньукулаевка анаан-минээн аҕалан бэлэх уунан эрэбит. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан уоннаттан кини биһи биэрибитигэр уһулла сылдьыбыта, бэйэтин санаатын, оноотун үллэстэн эдэр кэлэр көлүөнэҕэ спортка угуйарга олус үчүгэй биэриигэ уһуллубута. Оннуттан бу борсовканы кэтэн баран Ньукулай бэйэтин санаатын үллэстиэҕэ уоннаттан хайаатар даҕаны саҥа кыайыылары дорҕоонноох ааттаах суоллаах кыайыыларын оннуттан биир тиийбэккэ турар кыайыытын бу борсовканан ситиһиэ диэн туран үтүөнү баҕаран тураммыт бэлэх уунабыт да Ньукулай эҕэрдэ оннуттан бу борсовка арыйан көр бастакы впечатление хайдаҕый диэн Бу чордумидди уропчика ди Уропчика анаммыта Бэрбекелиэхпит махтал айран Хасса это бастыгар гиргэ ханнаналлар бүлүү бөҕөстөр. Размикаһын бир кэтэн көрөҕүм ба. Размикаа кэтэн оннуттан бу маны борсоккун хем бир киһи аңалан баран бир бэти чувствуйдуохтаах, бэтигэр иҥинниэхтээх. Ханнык баар балаһыанньаларга эмиэ бирбекелээн көрөхтө онтон жарыкка сүйдэ хайаан баран мунча сүйөҕүн бэлэм буоллаҕына бустаҕына хаттаҕына хаанжы кэлтэ тэҥэ була кэтиэхпит. Махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, сүүрбэ сэттис төгүлүн ыытыллар Федерация Кубога хапсаҕай уйата Үөһээ Бүлүү улууһугар ыйааһын түһүмэҕэ түмүктэнэр. Оннуттан сарсын сытыы-хотуу киирсиилэри икки бөлөҕүнэн биэстии бастыҥ хамаанда кыайыылааҕы-хотуулааҕы быһаарар сытыы хапсыһыыларын көрүөхпүт. Оннуттан сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээхтик хардыылыбыт. Эҕэрдэ аэроспортивнай канал сурутааччылара, саха спордун сэҥээрэн көрөөччүлэр, Айрон устар бөлөҕө хапсаҕай уйата Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн 27 төгүлүн ыытыллар Хапсаҕай Федерациятын кубогын көрдөрө, иһитиннэрэ, кэпсии-ипсии кэллибит. Онон бу бириэмэҕэ биһи каналбытын кытта бииргэ буолуҥ. Быйылгы түһүлгэ уопсайа 10 бастыҥ хамаанда икки чемпионат түмүгүнэн сүүмэрдэнэннэр уопсай түмүктэрин эбэннэр киирсэ кэллилэр. Ол курдук Үөһээ Бүлүү, Чурапчы, Таатта, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Кэбээйи, Үөһээ Дьааҥы, Бүлүү уонна Ньурба бастыҥ хапсаҕайдьыттара 17-лии буоланнар икки бөлөҕүнэн арахсаннар киирсиэхтэрэ. Хамаандаҕа 17 бөҕөс икки бөлөҕүнэн тахсаннар арахсан киирсэллэр. Уопсайа бөлөхтөрүгэр хамаандалар түөртүү киирсиини оҥоруохтара. Былырыыҥҥы кубок түмүгүн сырдатар буоллахпытына Үөһээ Бүлүү хамаандата ахсыс төгүлүн кубок хаһаайыттарынан таххыбыттара, иккис миэстэҕэ Эҥсиэли хочотун баатырдара таххыбыттара уонна үһүс миэстэҕэ Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөстөрө. Онон быйылгы 27 кубок кыайыылаахтара-хотуулаахтара биһиги харахпыт иннигэр бука барыта көстөн турдаҕына Эһиги аэроспортивнай каналга көрүөххүт. Дьэрэ, түһүлгэни саҕалыыллара бэрт кыра бириэмэ хаалла. Ол курдук билигин бастакы эргииргэ А бөлөххө Үөһээ Бүлүү уонна Уус Алдан хамаандата тахсыахтара. Оттон Б бөлөххө Мэҥэ Хаҥалас уонна Кэбээйи хамаандалара маҥнайгынан тахханнар 27 кубок күрэҕин саҕалыахтара. Онон мантан инньэ көрөн иһэбит сытыы-хотуу хапсыһыылары Халбас харда хапсаҕай хатыламмат хамнаныылары. Бу түһүлгэ бастакынан тыллаахтара Анайын тыллаахтара сүүрбэ Тара биир мүнүүтэ буолла. Ахсаан биир нал Александр О, Вячеслав Ноговицын! Кэбээйи улууһун хамаандатыгар маҥнайгы кыайыы очкотун аҕалла. Азия оҕолорун сэттис спортивнай оонньуу чемпиона. Хамаанданы иннигэр таһаарарын бэһис киирсиэ таҕыстылар. Оҕон киилэлээх уолаттар кыһыл муннуктан Тоскун Мордовской Мэҥэ Хаҥалас. Кини утарылааччыта Мирослав Петров Кэбээйи. Оо, уонна бу манна бэрт кылбар кыайыыны этиһэн Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын 3-2 ахсаанынан инники таһаарда. Тоскун Мордовской Мэҥэ Хаҥалас. Аҕаон килэлээх уолаттар. Төрдөн бэс секунда хаалла. Ахсаан биир иккигэ. Сахаян Абрамов атахтаата. Уонна дьэ манна хайдах хамнанан оҥорорун көрүөххэ. Олус үчүгэй посадка диэн албаһы туһанан уолаттар алтай ааһыннарын кэнниттэн Мэҥэ Хаҥалас хамаандата төрт иккигэ ахсаанынан инники таҕыста. Төрдүс кыайыы очкотун аҕалла Сахаян Абрамов. Билиҥҥи туругунан биир наал ахсаанынан Николай Алексеенко хапсыһыга инники. Оо, да, Петр Соловьев бэйэтэ хамнаны оҥороору сири түһүлгэни маҥнайгынан таарыйда. Онон бу хапсыһыга кыайыыны этиэн. Николай Алексеенко кыайыыны ситиһэн Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыгар бэһис кыайыылаах очкону аҕалла. Дьэ Александр Птицын утарылаһааччытын суулларан Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыгар алтыс кыайыылаах очкону аҕалла. Ахсаан аҕыс ыйааһын кэннэ алта иккигэ Мэҥэ Хаҥалас хамаандата инники. 30 секунда хаалла. Хапсыһы түмүктэнэрэ ахсаан биир-бииргэ. Көрөн кэбиһин Николай Иванов кэлээйи мастааҕыттан олус үчүгэй түргэннээһин албаһын оҥорон хамаандатыгар үһүс кыайыы оскуотун аҕалла. Күөх муннуктан Кесар Дмитрий Иванов Дьолуор спортивнай клубка республика чемпиона Петр Максимов алтаннааччылар Алексей Копылов атахтаата. Уонна да өрө баһан таһааран эрэллээхтик Сыырга ортотугар соһон киллэрэ Ол гынан баран Дмитрий Иванов атахтатан туран утарылааччыларын үрдээх элбэхтэ Улларбыт түгэнэ элбэх уонна Алексей Копылов баай опытын мунньан утарылааччытын суулларан хайа да балаһыннаах кыайыылаах тохсус кыайыы очкотун аҕалла. Мүнүүтэ сүрбэ күндэ хаалла. Уйгулаан Иванов олус үөрдүлэҕиттэн тардан көрөр. Ол гынан Сергей Николаевич хамнаныга бэлэм буолан биэрдэ. Олус үчүгэй хатыламмат ханданыыны көрдөрөн ыраас кылбар кыайыыны этистэ. Аан дойду уонна республика быйылгы хапсаҕайга үрүҥ көмүс призера Сергей Николаев. Көрөн кэбиһиҥ, улахан ааттаах-суоллаах оҕустар хайдах киирсэллэрин. Сэттэ күндэ хаалан турдаҕына ахсаан биир иккигэ буолла. Дьэ Владислав Кривошапкин бырахсыыны көрдүөҕэ. Ойба Хеменеп көмүскэнэр. Оо, уонна көрөн кэбиһиҥ, биир секунда хаалан турдаҕына умса тардан ыраас кылбар кыайыны этистэ. Уйбаан Хеменеп. Уонна хамаандатыгар бэһис кыайыы очкотун аҕалла. Ол атахтааһын буоллар Баһылай кэлиннин олус үчүгэйдик эрий охсон ыраас кыайыыны итиһэн Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыгар уочараттаах кыайыыны аҕалла Россия көҥүл тустууга спордун маастара Баһылай Кириллин. Кэбээйи Мукучутуттан Байбал Николаев бииринэн ахсаанынан Россия АХР спордун маастара Софрон Софроновы кыайан Уонна Раскал Баркайын этиһэн хамаандатыгар уочараттаах кыайыыны аҕалла Россия АХР спордун маастара Софрон Софронов. Михаил Степанов! Максим Карадаев курдук улахан опыттаах бөҕөһү суулларан хамаандатыгар 12 каешкотун аҕалан уопсай ахсаан Мэҥэ Хаҥалас Кэбээйи сүүмэрдэммит хамаандаларын киирсиилэрэ 12-5-кэ түмүктэннэ. Күндү доҕоттор, билигин эһиги иннигитигэр бу төһүллэри кэлииксэ сылдьарын, хапсаҕай федерациятын салайааччыларын билиһин уолаттара иилэрин бэсэллэр. Олус үчүгэй кылбар кыайыыны диэн хамаандатыгар бастакы кыайыылаах очкону аҕалла Александр Соломонов Чурапчы. Бу секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Михаил Прокопьев булса уонна бу хапсыһыыга Анатолий Николаев кыайыылааҕынан таххар уонна Хаҥалас Чурапчы сүүмэрдэммит хамаандаларын көрсүһүүлэрэ икки ыйааһын кэннэ икки нолга Чурапчы чулуулара инники. Валерий Корякин хапсыһыыны кыайан иһэр. Кыайбыт хамаандатыгар олус наадалаах кыайыыны биэрэҕэ көрөн кэлин доҕоттоор Ян Пастухов Хаҥыл Хаҥалас инникилээх хапсаҕайга олус үчүгэй кылбар хамнаныыны көрдөрөн хамаандатыгар бастакы кыайыылаах очкону аҕалла. Уолаттар алта ыйааһыннарын киирсиилэрин төрдүс киирситигэр ыраас кылбар кыайыыны этистэ. Күөх муннуктан киирсибит Чурапчы чулуута Артур Попов. Уонна хамаандатыгар кыайыылаах үс очкону аҕалла. Хаҥалас хамаандата Билиҥҥи биэс ыйаан кэннэ хабыртаран иһэллэр Айхан Кривошапкин көмүскэнэр Владимир Басов уонна ыраас кылбар кыайыылаах хамаандатыгар иккис кыайыылаах оскуону аҕалла Айхан Кривошапкин. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Ылда Олус үчүгэй түргэннээн оҥорон Хаҥалас хамаандатыгар үһүс кыайыылаах очкону аҕалла. Манчаары Ньуларын икки төгүллээх чемпиона призера Ылдьаа Тимофеев Уйбаан Друзьянова баһыйа тутта. 15 секунда хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Прокопий Петров! Сэттэ секунда хаалан турдаах хамаандатыгар тоҕус ыйааһын кэнниттэн төрдүс кыайыылаах очкону аҕалан ахсааны төрт биэскэ оҥордо. Россия икки төгүллээх чемпиона, республика бэс төгүллээх чемпиона Прокопий Петров реваншын ылла. Дьулустаан Андреев хапсыыга инники таҕыста. Сэмэн Макаров Россияҕа аэро-спордун маастара. Дмитрий Петрович Коркин бүтүн Россияда баммыырын баралта призера олус үчүгэй кылбар хамнанын оҥорон Чурапчы хамаандатыгар алтыс кыайыылаах очкону аҕалан ахсааны алта төркө оҕордо. Сүүрбэ күн да хаалла. Көрөн доҕоттор! Республика үрүҥ көмүс призера Сергей Сангов хайдах курдук кылбар хамнанын оҥорбутун көрдүбүт. Уонна Чурапчы хамаандатыгар сэттис кыайыылаах очкону аҕалла. Ахсаан 12 ыйаан кэннэ сэттэ биэскэ Чурапчы хамаандата икки очко чорбохтоох инники. Сүүрбэ күн хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Көрөн көрүөххэ, оһол муннукта Владислав Ефимовка кыайыыны биэрэллэр. Билигин челлендж быраҕыллар буолуохтаах. Күүпүт быраҕыллыаҕа. Аҕыста оттоо. Эдээҥи Йорукка отохтуйааккыныттан аҕыс Октара Дмитрий Эспека бастаата. Уонна Рас диэн Хаҥалас командатыгар алтыс кыайыылаах очкону аҕалла. Саха спордун маастара республика үрүҥ көмүс призера Дмитрий Эспек. Кыбыстан колочок. Быйыл Бүлүү куорат төрүттэргинэ 390 Дара Дьолустан Колочок олус түргэнник атахтаан, утарылаһааччытын сулларан, Чурапчы хамаандатыгар онус кыайыылаах очкону аҕалла. Уопсай ахсаан 16 ыйааһын кэлтэн 16-ҕа Чурапчы чулуулара инники. Дара Коробов! Ханнаны буолла, Данил Иванов атахтаата! Никита Сафронов! Ахсааны 11 алта оҥордо. Эдэрчэлээх алдьархайдаах арыллыыга кыайыылааҕынан Никита Сафронов таҕыста. Аха уран тыллаахтара Улуу Ойуунускайтан саҕалаан Эллэй Руслан Сергин Бүлүү Нургун Чорусов үөһэ Бүлүү киисилэрэ Нургун Чорусов атахтаата уонна Уральскай медиа хамаандатыгар бастакы кыайыылаах очкону аҕалла. Нургун Чорусов Үөһээ Бүлүү кэлэр кэскиллээх хапсаҕайдьыта. Ыаллыы ыытар улуустар киирсиилэрэ. Оо, Виталий Боско атахтаата уонна Уральскай медиа ахсааны 2-0 оҥордо. Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыттара кубок аҕыс төгүллээх кыайыылаахтара финал ахсаанынан инники таҕыстылар. Оо, Михаил Семенов олус үчүгэйдик хамнатар. Күн бөҕө Михаил Семенов дьоллоох Дьокуускай куоракка Борис Борисов тылы көтүйэ боруоксугунай уонна Уральскай диэн хамаандатыгар. командатыгар бастакы кыайыылаах оскуола буолла. Республика көҥүл тустууга чемпиона хапсаҕайга боруонса призера Михаил Семенов. Ахсаан үс киирсии кэнниттэн 2-1-гэ Үөһээ Бүлүү командата инники. Бүлүү бүдүрүйбэт эдэркээн бөҕө ыраас кыайыыны итиэн төрт киирсии кэнниттэн ахсааны 2-2-гэ тэннээтэ. Эрэ түһүлгэҕэ ааҕы киллэлээх уолаттар таҕыстылар. Уонна ыраас кыайыыны итиэн хамаандатыгар үһүс кыайыылаах оскуолу аҕалла Көөх муннуктан Мирко Брошев. Республика уолаттарга призера Буучугурас бирииһин боруонса призера Мирко Брошев ахсааны 2-3-кэ оҥордо. Ыраас кыайыытыста уонна хамаандатыгар төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла. Ахсаан 2-4-кэ Кубок аҕыс төгүллээх кыайыылаахтара Үөһээ Бүлүү хамаандата инники. Уолаттар алта ыйааһыннарын кэнниттэн 2-4-кэ Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыттара инники иһэллэр. Онно да билигин ытыктабыллаах бэтэрээннэр 60 киилэлэр таҕыстылар. Анатолий Сергеев кыһыл муннук. Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыта республика икки төгүллээх чемпиона ыраас кылбар кыайыыны диэн Үөһээ Бүлүү командатыгар бэһис очкону аҕалла. Былырыын бу командалар эмиэ биир бөлөххө түбэспиттэрэ. Андрей Павлов! Андрей Павлов Россия спортун маастара Буучугурас Бычаттан бириистэрин кыайыылааҕа призера хамаандатыгар алтыс кыайыылаах очкону аҕалла. 1978 сыллаах төрөх Дмитрий Иванов былырыҥҥы кубок боруонса призера. Батарей Карин Ох муннуктан Федор Данилов кубок алта төгүллээх кыайыылааҕа бэрт түргэн кыайыыны командатыгар сэттис кыайыылаах очкону аҕалла. Сандал Прокопьев кыайыыны түстэ уонна командатыгар үһүс кыайыылаах очкону аҕалла. Онтон Олимпий Васильев муннугуттан Увар Федорович Тимофеев кубигы бырахта. Ол муннуктан киирсибит Сандал Прокопьев командатыгар 12 яһан киирсибитин кэннэ үһүс кыайыылаах очкону аҕалла. Радио Россия бадахтыр, Өргөн Телетиев көмүскэнэр. Раскылыдиан командатыгар онус кыайыылаах очкону аҕалла уонна 13 ыйааһын кэнниттэн ахсаан 13-кэ Үөһээ Бүлүү хапсайаччыттара инники көҥө. Александр Егоров билигин Евразия Кирилл Мордовской! Уон секунда хаалан турдаҕына көҥүл тустуу улахан маастарын Эдуард Григорьевы кыайан командатыгар 11 кыайыы очкотун аҕалла. Николай Николаев Бишкектээҕи армия түһүлгэтигэр алта чемпион Ол Роман Николаев атахтаата! Уонна Раскал Баркайыны диэн Роман Николаев Бүлүү командатыгар төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла. Аан дойду хапсаҕайга кыайыылааҕа көҥүл тустууга Россия эдэрдэргэ боруонса призера. Биир мал ахсаанынан Афанасий Матвеев хапсыыны кыайан күн бэҕэһээ көтөр мээчиги волейбол оонньуутугар онньоон команда туһугар кэлэн киирсээдэр Сергей Николаев! Күүстээх уохтаах Үөһээ Бүлүү эдэр кэскиллээх дэгиттэр спортсмена Сергей Николаев командатыгар 12 кыайыылаах оскуолу аҕалла. Көрө Харысхан Баппаҕай бастаата. Харысхан Баппаҕай! Ыраас кыайыыны түстэ. Дьааҥы уола умса тардар, Уус Алдан ааттааҕы көмүскэнэр. Оо! Уонна бастакы кыайыылаалын күөх муннуктан тустубут Бэркайаан барда хамаандатыгар аҕалла. Егор Ефимов. 10 секунда хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Бырахсыы буолар буолла. Ок, засептаан буолла. Тоох даҕаны улахан хамнаныы таххыбата. Үс, оо, икки күндэ хаалан турдаҕына Роскойны түстэ уонна ахсааны биир-бииргэ тэннээтэ Эльдар Авакумов Уус Алдан. Күөх муннуктан Сэмэн Новиков Дьааҥы хамаандатыгар иккис кыайыылаах очкону аҕалла. Икки ыйааһын кэнниттэн Дьааҥылар икки наал ахсаанынан инники иһэллэр. Агдара Иван Голиков атахтаан көрөр. Тоохтаханнан этаккалаат сүүрбэ күндэ хаалла. Уонна комедиан Арсентий Юмшанов! Үөһээ Дьааҥы хамаандатыгар үһүс кыайыылаах очкону аҕалла. Уонна 4-0 буолла. Сан манна Игорь Тарасов санна маннайгынан тиийдэн көрдүбүт. Василий Готовцев кыайыыны итистэ уонна хамаандатыгар Төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла. Дарадахтааһын буолла. Уонна ыраас кыайыыны итиэн Виктор Болтунов Уус Алдан хамаандатыгар бастакы кыайыылаах очкону аҕалла. Кыыл муннуктан Уус Алдан ааттааҕа тохтотто. Александр Семенов атахтаата уонна салгыы хайдах ханнарын оҥорорун көрүөххэ. Оо, дара, Гарик Кондаков турда. Олус үчүгэй тирэхтээҕин көрдөрдө. Уонна бырахсыы буолла. Бу бырахсыыга кыайыыны күөх муннуктан тустубут Александр Семеновка биэрэллэр. Оттон билигин сэрэйиллибитин курдук кубик көтөн түһэр. Кубик билигин хатылааһыны көрүөхтэрэ. Судьуйалар хатылааһыны көрдүлэр уонна тоҕолоҕо бастакынан тиийбит Гарик Кондаков бу киирсиигэ Александр Семеновка баһыйтарда. Уолаттар алта ыйааһыннарын кэнниттэн ахсаан 1-5-кэ Үөһээ Дьааҥы хапсаҕайдьыттара эрэллээхтик инники иһэллэр. Уонна Раскалбар кыайын Дьааҥы хамаандатыгар алтыс кыайыылаах очкону аҕалла Күөх муннуктан Александр Другин. Ахсаан сэттэ ыйааһын кэнниттэн алта бииргэ Үөһээ Дьааҥылар эрэллээхтик инники иһэллэр. Алексей Сыроватскай Федор Старостин ударылааччытыттан онноҕоннон ылан кэлиэн баҕатталыр. Баалай Колесников Сахаада спордун маастара көмүскэнигэ сылдьар уонна олус үчүгэйдик элиэтэрэн Рас кыайын Уус Алдан хамаандатыгар иккис кыайыылаах очкону аҕалла. Сахаада спордун маастара элбэх турнир кыайыылаах хотуулааҕа Баһылай Оконешников. Бээрэ тахтааһын буолла. Көөх муннуктан киирсэринэ Кэйтин Слепцова тахтаата Баһылай Сивцеви уонна салгыы охторон Раска илиитиэн командатыгар сэттис кыайыылаах олус наадалаах очкону аҕалла. 15 секунда хаалла Давид Винокуров Илья Попов киирсилэр уонна бэрт эрэккэс хамнаныыны көрдөрөн кыайыы диэн Үөһээ Дьааҥы хамаандатыгар 11 ыйаан кэннэ ахсыс кыайыылаах очкону аҕалла. Бас тардыытыгар Саха сирин спордун маастара Ылдьаа Попов. Олус үчүгэй хамнаныыны көрдөрөн, хайа да балаһыанньаҕа бэрт хайаан хамаандатыгар кыайыылаах тохсус очкону аҕалла республика быйылгы чемпиона аан дойду үрүҥ көмүс призера Егор Находкин. Олус үчүгэй хамнаныыны көрдөрөн Уус Алдан хамаандатыгар төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла Александр Иванов. Дьарыда! Манна кыайыны күөх муннуктан Дьулустан Поповка биэрэр судья Владимир Потапов, онтон Айсен Копырин мин кыайдым диэн илиитин өрө уунан сылдьар. Хатылааны көрөн баран кыайыыны Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Айсен Копырин ситистэ уонна хамаандатыгар бэс кыайыылаах очкону аҕалла. 16 ыйаан кэннэ ахсаан 11 алтаҕа. Бу манна өркөн өйдөрбүт түмсэннэр, инники олох төлкөтүн түстүүллэр. Бу манна дьоһун дьоннорбут мустаннар, сирдээҕи олох биһигин туталлар. Биһиги улуу дьоннорбут өлбөттөр, хаһан да сүтэн умнуллан хаалбаттар. Олохтоох киһи кутугар иҥэннэр, дойдулаах киһи сүрэҕэр тэбэллэр. Мин үөһээ Бүлүү төрөппүт уолабын, мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буолабын, мин үөһээ Бүлүү умайар тыынабын, ол иһин уоттаах тылынан туойабын. Мин үөһээ Бүлүү саҥарар саҥата, мин үөһээ Бүлүү сайаҕас санаата, мин үөһээ Бүлүү эйэҕэс майгыта, дойдум бу маннык киһини айбыта. Бу мантан чахчы кыахтаахтары көтөллөр, кынаттаах үрдүк чыпчаалга тиийэллэр, биһиэхэ кыайыы хаанынан бэриллэр, бу манна өлбөт дьулууру иитэллэр, тустууга уолун уһуйар аҕалар, биһиэхэ баллар итинник сахалар, дьиэтигэр уолан кыайыыны аҕалар, итинтэн үөһээ Бүлүүбүт саҕыллар. Мин үөһээ Бүлүү төрөппүт уолабын, мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буолабын, мин үөһээ Бүлүү умайар тыынабын, ол иһин уоттаах тылынан туойабын. Мин үөһээ Бүлүү саҥарар саҥата, мин үөһээ Бүлүү сайаҕа санаа. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, сурутааччыларбыт, спорду сүгүрүйээччилэр бүгүҥҥү биэрии тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут Ситка Геррикаты маҕаһыыныгар кэлэн турабыт. Ситка Геррикаты маҕаһыын Дьокуускай куорат Красильникова 2 дроп 36 нүөмэрдээх Бадаар атыы-эргиэн дьиэтигэр бааллар. Ону таһынан Булчут шоп маҕаһыыҥҥа табаардара эмиэ атыыланаллар. Ахсынньы 16 23 күннэри Сеткагер маҕаһыыммытыгар биһиэхэ улахан поступление буолаары турарын туһунан иһитиннэрэбит. Оннуттан бу аллараа тахсыбыт нүөмэргэ эрдэ хакаастааҥҥыт эһиги чэпчэтиилээх сыананан ылыаххытын сөп, онон тиэтэйиҥ доҕоттор. Ону таһынан интернет сакаастары эмиэ ылаллар. Өскөтүн эһиги Сахабыт сирин араас улуустарыгар баар буоллаххытына аллараа тахсыбыт нүөмэрбитигэр суруйаҥҥыт Сакаас оҥордоххутуна чэпчэтиилээх сыананан ылаҕыт, Саҥа дьыллааҕы бэлэх уунаргытыгар подарочнай сертификаттар араас суммаҕа эмиэ бааллар. Хас биирдии атыылаһааччыга тыһыынча сокковойга купон бэриллэр. Ол купону эһиги аныгыскы атыылаһаргытыгар биир табаарга туттуоххутун сөп. Онно доҕоттор, Ситка Гер маҕаһыыммытыгар сиргэ-уокка, булка-алка эрэ кэтиллэр таҥас буолбакка, күннээҕи олоххо кэтэр таҥас эгэлгэтэ эмиэ баар. Оттон көрөргүт курдук мин бу чараас куртканы кытта чараас кофта, футболка, оннук ыстаак кэтэн турабын. Оннуттан бу кэннибитигэр көрөрбүт курдук сүрдээх элбэх футболка, кофта араастара бааллар. Дьэ, уоннаттан сотору кыыдааннаах кыһыммыт түмүктэннэҕинэ, сааскы булпут абылаҥа үүнэн кэлиэҕэ. Уоннаттан сиргэ, уокка сылдьарга сүрдээх үчүгэй тупсаҕай көрүҥнээх 4,5 литрэлээх үрүззээк туһунан эһиэхэ сырдатыахпын баҕарабын. Киһи сиһигэр сөрү сөп түбэһэр уонна оттон киһи хаама сырыттаҕына улахан нагрузка биэрбэт бу кэннигэр сымнатыылардаах уонна оттон бу кэннэ арыый кытаанах буолан киһи көхсүтүгэр сөрү сөп олорор. Бу көрөн кэбиһиҥ. Онно бу курдук лямканан туттаран баран киһи сааскы булка элбэх хааһы уктан баран хааман бара турабыт. Дьэ доҕоттор, үрдүк хаачыстыбалаах ситка таҥаһын атыылыыр ситка ГРКТ маҕаһыын өҥөтүнэн туһанын диэн бука барыгытын ыҥырабыт уонна бу саҥа дьылга чугас дьоҥҥутугар бэлэх уунаргытыгар маҕаһыыҥҥа подарочнай сертификаттар араас суумаҕа бааллар. Онон табаар ахсаана хааччахтаах, чэпчэтиилээх сыананан ыларга тиэтэйиҥ. Дара Соломонов өссө бүгүл атахтаан кэнниэр таххан раз кэйилиэтиэн Чурапчы командатын инники көҥҥө таарда. Ахсаан 1-0 Чурапчы инники таҕыста. Ор атахтааһын буолла. Чурапчы уола Анатолий Николаев атахтаата. Сэттэ секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Уонна Урас кыайыытын хамаандатыгар иккис кыайыылаах очкону аҕалла тоҕус томтордоох Чурапчыттан Чурапчы чулуута Анатолий Николаев. Артем Жирков баайа тутан ахсааны иккини оҥордо. Валерий Корякин Чурапчы Александр Игнатьев Хаҥалас киирсилэригэр Александр Игнатьев Далбархай хамнаныыны көрдөрөн ыраас кыайыыны түстэ уонна хамаандатыгар бастакы кыайыылаах очкону аҕалла. Оксе! Олус үчүгэй хамнаныыны көрдөрөн Данил Ариана бахсааны түөрт ыйааһын кэнниттэн 2-2-гэ тэннээтэ. Эрчимэн Бэргэн быйылгы түһүлгэтин 70 киилэлээхтэргэ кыайыылааҕа. Юрий Старостин Тоскун Мордовской киирсиилэрэ. Тоскун Мордовской атахтаата. Уонна турулааччыта атаҕын өрө баан турар. Ырас Киридиан хамаандатын үс иккигэ ахсаанынан инники таһаарда Мэҥэ Хаҥаластан Туймаада түһүлгэтин быйылгы кыайыылааҕа Тускун Мордовской. Биэс ыйааһын кэннэ ахсаан үс икки Мэҥэ Хаҥалас инники. Балтараа мүнүүтэ хаалла, ахсааҥҥа уларыйыы тахсыбат. Окса! Владимир Басов Сахаян Абрамова баайы тутта уонна алта ыйааһын кэннэ ахсаан үс үскэ тэннэстэ. Түһүлгэ хамаанданы инники көҥҥө таһаарыыга киирсэ таҕыстылар. Иван Друзьянов Россияҕа респордун маастара Николай Алексеенко Хаҥалас. Бэрт түргэн кыайыыны итиһэн Чурапчы командатын төрт үскэ ахсаанынан инники таһаарда. Иван Друзьянов Чурапчы быйылгы республика чемпиона. Дэрэ түһүлгэ таһыгар бырахсыы буолара күүтүллэр. Ойбаан ким утарылааччытын икки хонноҕунан уган Күүскэ үлэлии турар. Онтон Петр Барашков кыайтаран эркии быһыытынан эккирэтэ дьон үлэлиир. 25 секунда хаалла. Огдарла! Уонна! Ойбан Ким республика кытынча үрбэтет сыллаах кыайылааҕа Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера ахсааны 10 ыйааһын кэнниттэн 9 ыйааһын кэнниттэн 5 төрткэ оҥордо. Кыһыл муннуктан Владимир Абрамов Чурапчы, күөх муннуктан Ыстапаан Магдоев Саха респордун маастара Мэҥэ Хаҥалас уонна кылбар хамнаныыны көрдөрөн ыраас кыайыыны иһитистэ Степан Магдоев. Алексей Копылов көмүскэнэр, Сергей Санников үлэлиир. Икки ол да көрөн кэлиэбити өттүгү көрдөөтө. Ол гынан баран Алексей Копылов ол өттүктэн олох сэрэхтээх буолан биир наал ахсаанынан Ахсааны алта алтаҕа тэннээтэ. Икки 124 сыллаах улахан түһүлгэтин кыайыылааҕа 57 киилэҕэ. Оксе! Дьэ Уйгулаан Иванов олус үчүгэй сахалыы түргэннээһин оҥорон сэттэ алтаҕа 13 ыйааһын кэнниттэн Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын инники таһаарда. Бириэмэтэ бүтэн эрэр, 10 секунда хаалла. 10 секунда хаалла. Эргин! Эргин! Яна бырахсыы көрдүр. Уонна Раскайыны диэр. Аҕыс алтаҕа ахсаанна Мэҥэ Хаҥалас инники көҥҥө таһаарда Владислав Кривошапкин. Бары болҕомто барыта Б көбүөргэ буолуо диэхинибин, тоҕо диэтэр томанна ахсаан да тэннээн тур. Василий Кириллин! Бу да сырыыга убайын Анатолий Сивцеве баһайы тутта уонна ахсааны сэттэ аҕыска Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын инники таһаарда. Бэйэн секунда ааһаатын кытта Судья! Алло! Акция көрөн доҕоттор! Сафрон Сафронов! Хайа да балаһаннаҕа тохсус кыайыылаах очкону Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыгар аҕалла уонна Чурапчы хамаандатын үс эргиргэ Мэҥэ Хаҥалас хамаандата кыайарыгар улахан сүҥкэн кылаатын киллэрдэ. Сафрон Сафронов Россия Саха спордун маастара. Онон дьэ быйылгы күрэхтэһии сезонугар соргулаахтык киирсэ сылдьар Чурапчы чулуута маастар буоларыгар республика түһүлгэтин эрэ медаля тиийбэт уонна бэт кылбар кыайыыны этиһэн Чурапчы хамаандатыгар ахсыс кыайыылаах оскуолу аҕалла Никита Сафронов. Ньурба уонна Үөһээ Бүлүү сүүмэрдэммит хамаандалара. Түһүлгэ бастакы ылаллары 2-7, 2-8 көтөрөөбүт тустууга сүүрбүт уолтан боруонса призера Ол кэмҥэ бу көмөлгө хапсыыны кыайда уонна хамаандатыгар бастакы очукуону аҕалла. Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыгар хабырыттабыттара. Ооксе уонна манна ыраас кыайыыны этиэн хамаандатыгар иккис кыайыылаах очкону аҕалла Олег Кононов ахсыс Азия оҕолорун норуоттар иккардыларынааҕы турнир кыайыылааҕа. Ол дарыда Вячеслав Ноговицын олус үчүгэй хамнаныыны көрдөрөн үс ноолго оҥордо. Үс хапсыһыы кэнниттэн Таатта уонна Кэбээйи сүүмэрдэммит хамаандаларын көрсүһүүлэригэр ахсаан 3-0 үһүс кыайыыны Вячеслав Ноговицын аҕалла. Оксе уонна күөх муннуктан тустар Антони Дмитриев кыайыыны иһитиэн Кэбээйи хамаандатыгар төрдүс кыайыыны аҕалла. Уолаттарга Сахабыт сирин Григорьевскай тустууга призера диэн эттилэр. Онон дьэ тустууга эмиэ улахан сыһыаннаах уол. Үөһэнэн киирсии буолла даҕаны Мирослав Петров хайа баҕар балаһыанньа кыайыылааҕына таххар. Ол гынан баран бу хапсыһыыга Таатта улуун командатыгар 5 киирсии кэннэ бастакы кыайыы очкотун аҕалла Афанасий Ширяев Таатта улууһа. Ахсаан 1-5-кэ. Дьэ, систэһии буолла, билигин мантан бырахсыы буолуоҕа. Владимир Жирков, Марк Кулешкин. Көргөн тотуохха, оо, көрөн кэлин доҕоттор уонна Кэбээйи хамаандатыгар бэһис кыайыылаах очкону аҕалла республика уолаттарга призера Марк Кулишкин. Күөх муннуктан киирсибит Кэбээйи кэскиллээх бөҕө. Уонна маастар Тэрэнтэй Харгаев кыайыыны этиһэн сэттэ ыйааһын кэннэ ахсааны 5-2-гэ кылгатта. Уонна көрөн кэбиһиҥ Николай Иванов республика төрт төгүллээх чемпиона аҕыс ыйааһын кэннэ ахсааны 5-3-кэ оҥордо. 17 киирситтэн тохсус киирсии буола турар. Ооксе уонна кылбар кыайыыны этиэн хамаандатыгар төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла Манчаары үрүҥ көмүс призера республика чемпиона Михаил Дедюкин. Юрий Гаврильевич Васильев бирииһин кыайбыта, онтон икки нэдиэлэ аннараатыгар Владимир Андросов бирииһин кыайбыта. Ооксе уонна олус үчүгэй умса тардыыны көрдөрөн хамаандатын алта биэскэ ахсаанынан инники күөҥҥэ таһаарда спорт маастара Дмитрий Рахлеев. Ох, дорога, Леонид Малгин күүскэ хамнатан ылла. Ох, уонна дьэ Биир наал ахсаанынан кыайыыны этиһэн хамаандатыгар алтыс кыайыылаах очкону аҕалан ахсааны алта-алтаҕа тэннээтэ Дмитрий Иванов. Хатылааһыны көрөн баран утарылааччыта таарыйбытынан кыайыыны этиһэн Леонид Малгин сэттис кыайыылаах очкону аҕалла. Владимир Андросов түһүлгэтин элбэх төгүллээх кыайыылааҕа Оксе көрөн кэбиһин доҕоттор! Россия аҕа спордун маастара республика эдэрдэргэ Аар Дарханын Сергей Николаевы баһыйа тутан Асан Попов ахсыс кыайыы очкотун аҕалла. Түһүлгэ киирсэ дьаллар Албан Авакумов Таатта Россия спордун маастара Оксе уонна Албан Авакумов Хайдах да балаһыанньаҕа Таатта улууһугар кыайыылаах тохсус очкону аҕалла уонна Уйбаан Саабыновы баһыйа тутан ахсааны 9-6 оҥордо. Бүгүн тиэтэргин толору ыытыллыа. Инньэ гынан ким даҕаны ханна барбат. Окса! Атах оонньуутун маастара республика турнирдарын кыайыылааҕа хотуулааҕа Байбал Николаев Кэбээйи улууһун хамаандатыгар сэттис кыайыылаах очкону аҕалла. Максим Каратаев республика дардарын призера. Леонид Попов олус үчүгэйдик ыраастык атахтаан сулларан ыраас кыайыыны этиэн 17 ыйааһын киирсибитигэр ахсаан 17-ҕэ Таатта улууһа кыайыылааҕынан таҕыста. Уонна бу хапсыыга кыайыылааҕынан таххар Кыһыл муннуктан киирсибит Егор Ефимов. Ол гынан баран күөх муннукка кыайыыны биэрэллэр. Билигин дьааҥылар муннуктарыттан кубик көтөн түһэр хатылааһыны көрүөхтэрэ. Дара үөһээ дьааҥы үөһээ Бүлүү киирсилэригэр хатылааһыны көрөн ман бастакы хапсыыга кыайыыны ытыста Егор Ефимов үөһээ дьааҥы. Ыраас Кайнедия хамаандатыгар бастакы кыайыылаах баалы аҕалла Виталий Мордовской үөһээ Бүлүү тоохтомөккөрөөх утарылааччытын баайа тутта. Дэрэ түһүлгэҕэ уолаттар төрдүс ыйааһыннара 70 киилэлээхтэр. Василий Готовцев үөһээ Дьааҥы, Денис Потапов күөх муннук үөһээ Бүлүү. Окса Денис Потапов! Быйылгы Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин кыайыылааҕа олус үчүгэйдик эрийэ тардан кыайыыны диэн Үөһээ Бүлүү хамаандатын Үөһээ Дьааҥы киирсилэригэр түөрт ыйааһын кэннэ ахсааны 2-2-гэ тэннээтэ. Рудон Новгородов Дьааҥы улууһун бастакы нүөмэрэ. Уонна Раскайна диэн командатын 2-3 ахсаанынан инники күөҥҥэ таһаарда Мирко Брошев. Быйылгы кубокка үһүс кирсититтэн үс дьоһуннаах кыайыытын сурунна. Икки аҥаар мүнүүтэ хаалан турар хапсыы түмүктэнэрэ. Бастакы баалаттан манна сэрэйиллэринэн Былатын саабынапыылара күүтүллэр уонна баалга тирэрдибэккэ ыраас кыайыыны диэн Былатын Саабынап хамаандатыгар 10 ыйааһын кэнниттэн алтыс кыайыылаах очкону аҕалан ахсааны 6-4-кэ оҥордо. 25 секунда хаалла. Вера Олимпия Васильев атахтаата. Егор Наголкин туора уонна Олимпий Васильев! Кыайыыны диэн хамаандатыгар ахсыс кыайыы очкотун аҕалла. Ахсаан 8-4-кэ 12 ыйааһын кэнниттэн. Вера Ньургун Терентьев атахтыыр Афанасий Слепцов көмүскэнэр уонна кыайыыны диһэн Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар хайдах да балаһыанньаҕа кыайыылаах тохсус очкону аҕалла. Ахсаан 9-4-кэ Үөһээ Бүлүү хамаандата инники. Бэрэ Кирилл Мордовской атахтаата. Уонна кыайыыны диэн Кирилл Мордовской Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар онус кыайыылаах очкону аҕалла. Ахсаан 14 ыйааһын кэннэ 14-кэ Үөһээ Бүлүү хамаандата Үөһээ Дьааҥыны эрэллээхтик кыайан иһэллэр. Хапсыаны кыайда Российская Федерация көҥүл тустуу уонна суумаҕа маастара Тимур Николаев бу түһүлгэҕэ үөрүүлээх аһыллыытыгар маастар буоларын уонна олус үчүгэй кылбар ханнаныыны көрдөрөн Тимур Николаев хамаандатыгар 11 кыайыылаах очкону аҕалла. Роберт Сидоров атахтаан сулларда уонна Тимур Николаев быйылгы кубокка иккис кыайыытын сурунна команда туһугар диэн 85 киилэҕэ өрө таххан тиийсээдэр. Бээрэ Сергей Николаев атахтаабытын Дьулустаан Попов утары көрсүбүтүн быраҕан кыайан ыраас кыайыыны этистэ. Уонна хамаандатыгар 12 кыайыылаах очкону аҕалла Сергей Николаев. Абсолютно чемпионатын иккис миэстэлээҕэ. Харысхан Баппаҕай хапсыһыны эрэллээхтик кыайан иһэр. Оо, дьара Харысхан атахтаата. Оо, сакаран кэлин доҕоттор! Алексей Мигалкин! Атахтатан туран атахтаан сылларда. Ааттаах-суоллаах, күүстээх-уохтаах Харысхан Баппаҕайы. Хаҥалас уонна Мэҥэ сүүмэрдэммит хамаандалара Сафрон Сафронов хапсыһыны кыайан иһэр. Ол гынан баран Хаҥалас уола Петр Трофимов элбэх хамсаныы оҥорор. Сафрон кэннигэр таҕыста уонна олох киһитин күүскэ быраҕан ыраас кыайыыны этиһэн хамаандатыгар сэттис кыайыылаах очкону аҕалла. Бу кэмиэргэ эҕэрдэлэһэ парааттарын ылаллар. Хапсаҕайтан саҕаламмыт көҥүл тустуубутугар Александр Соломонов Чурапчы Анатолий Николаев Чурапчы Владислав Тихонов Таатта тахсаллар. Балтараа минута хаалла, хапсыы түмүктэнэрэ. Акцияны кыайда Күөх хоннуктан Михаил Семенов Иван Михайлов тренер абсолютнай чемпиона уонна Бүлүү хамаандатын икки бииргэ хаанынан инники таһаарда. Акцияны кыайда Кыһыл муннуктаны Чурапчы уола Анатолий Чурапчы Афанасий Шираев Таатта. Акцияны кыайда күөх муннуктан Азиялара ахсыс математика көҥүл боруонса призера Пантелеймон Сапаралиев Бүлүү уонна Бүлүү хамаандатыгар Акцияны кыайда Панеркуна Михаил Николаев Боотурдара нөлө кириэккэ тустууга призера Куусурас пункты иһитэр чемпиона Благовещенскай куоракка Дальний Восток федеральный призера Команда уопсай ахсаана сэттэ ыйааһыҥҥа биэс кыттыыга Ньурба кыайтаран испитэ, ол гынан баран дьэ Хапсыаны кыайда Манчаары өрүс призера, республика чемпиона, үс төгүллээх призера, спорт маастара Петр Осипов уонна Ньурба хамаандатыгар үһүс очукуону аҕалла. Аҕыс ыйааһын кэнниттэн ахсаан биэс үскэ Хапсыаны кыайда Владимир Боронцев призера, Бүлүү бөҕөһө Дмитрий Ойбонов уонна Бүлүү хамаандатыгар алтыс очукуону аҕалла. Тоҕус ыйааһын кэнниттэн ахсаан Күндү доҕоттор, Сибилиэбэҕэй Дьокуускай куоракка тоҥ маһы тостутаннар, ириэнэх маһы ибили тутар күүстээх-уохтаах мадьынылар федерацияларын кубога түмүктэннэ. Ол онно Хаттааналаах кытыллардаах сырдык ыраас уулаах Кыыс Амма хамаандата бастаата. Үөһээ Бүлүү иккис Нам хамаандата үһүс миэстэни ыллылар. Үлэҕэ Үөһээ Бүлүү маастардааччылара турнир бастыҥ хапсаҕайдьыта Россия армиятыгар Россия киин спортивнай кулуубугар Сыыскааҕа олуспалаабыта. Россия уолаттарын эдэрдэрин призера. Республика быйылгы улахан Республиканы сүүрбэстэригэр диэн эдэрдэрэ быйылгы чемпиона Михаил Осипов Ньурба уонна ахсааны кылгатан бэһис очукуону Антонов командатыгар алтыс кыайыылаах оскуону аҕалла. Ахсаан Хапсыаны кыайда 2007 кыһыҥҥа Арассыыйа улахан дьону көҥүл тустууга боруонса призера Айхан Антонов уонна Ньурба хамаандатыгар алтыс очукуону аҕалла уонна Чурапчы хамаандатыгар онус очукуону Чурапчы Леонид Пахов Таатта. Кыайыыны түстэ Уонна Бүлүү хамаандатыгар ахсыс очукуона аҕалла. Успуорт норуотун кылаастаах маастара Эдуард Киркорьев. Ахсын бэһис эргиир баһаарыаҕа. Оттон Үөһээ Бүлүү хамаандата бэһис эргиир баһаарыаҕа. Кыайыыны түстэ Аан дойду боруонса призера, республика көтөҕөллөөх призера Айаан Петров Ньурбаныргына. Уонна ахсаан 15 ыйаан кэнниттэн. Уонна 15 ыйаан кэнниттэн Ахсала нэһилиэгэр. Уйбанов Ньурбаныргына уонна 16 ыйаан кэнниттэн ахсааны тэҥнээн аҕыс аҕыс команда. Республика кэккэлин Николай Чистов үлэлээн эрэр 30 секунда хаалла. Сүүрбэ секунда хаалла. Бүлүү хамаандатын инники таһаарда Аха Алтанааттаах хапсаҕайдьыта Аха Республикатын Сахаата Ассоциациятын бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатыллаттыбытын Николай Николаев Махтанан илиилэрин бэсэллэр. Мананы Хапсаҕай Федерациятын сүүрбэһэр